nop hi. Sinaira Delhi College pa hi. Efesa kha tena ngesi. Siru Canada Hotel Chepa Pisuti hi. Kei zong Topa phatna Lai Siangtho kammal sim a na ngai un. နောက် အခန်းကြီး 1 ငယ် 7 ထာဝရဘုရားသည် ကောင်းတော်မူ၏။ အမှုရောက်သောအခါ ရဲတိုက်ဖြစ်တော်မူ၏။ ခိုလှုံသောသူတို့ကို သိမှတ်တော်မူ၏။ ရှမဿဲ အခန်းကြီး 14 အငယ် 14 ယေရှုသည် ထွက်ကြွလူများအပေါင်းတို့ကို တွေ့မြင်တော်မူလျှင် သနားခြင်းစိတ်တော်ရှိ၍၊ လူနာရှိသမျှတို့ကို ချမ်းသာပေးတော်မူ၏။ ရှယောဟန် အခန်းကြီး 14 အငယ် 1 တဖန်တုံ ယေရှုက၊ သင်တို့ စိတ်နှလုံး ပူပန်ခြင်း မရှိစေနှင့်။ ဘုရားကို ယုံကြည်ကြလော့။ ငါ့ကိုလည်း ယုံကြည်ကြလော့။ အခန်းငယ် 6 ယေရှုက၊ ငါသည် လမ်းခရီးဖြစ်၊ အမှန်တရားလည်းဖြစ်၊ အသက်လည်းဖြစ်။ ငါ့ကို မဲ့ပြုလျှင် ဘယ်သူမျှ ခမည်းတော်ထံသို့ မရောက်ရ။ ဆာလံ 91 အငယ် 16 ရှင်တို့ အသက်နှင့် သူ့ကို ရောင်းရစွာ ငါ၏ ကယ်တင်ခြင်းကို သူအား ပြမယ်။ ဆာလံ 91 အငယ် 7 သင်၏အနားမှာ လူ 1000၊ သင်၏လက်ခြားဘက်မှာ လူ 10000 လဲလော့တဲ့ သင့်ကို မထိမခိုက်ရ။ သင်သည် ကိုယ်မျက်စိနှင့် ကြည့်၍ မတရားသောသူတို့၌ ရောက်ရသောအပြစ်ကို မြင်ရုံမျှသာ ရှိလိမ့်မည်။ 15 သူသည် ငါ့ကို ခေါ်သောအခါ ငါထူးမည်။ ဒုက္ခခံရသောအခါ သူ့ဘက်မှာ ငါနေ၍ ချမ်းသာပေးမည်။ သူ၏ဘုန်းကိုလည်း ထင်ရှားစေမည်။ 16 ရှင်တို့ အသက်နှင့် သူ့ကို ရောင်းရစွာ ငါ၏ ကယ်တင်ခြင်းကို သူအား ပြမယ်။ ရှမဿဲ အခန်းကြီး 11 အငယ် 28 ဝံလေး၍ ပင်ပန်းသောသူအပေါင်းတို့၊ ငါ့ထံသို့ လာကြလော့။ ငါသည် ချမ်းသာပေးမည်။ ဆာလံ 37 အငယ် 5 ကိုယ့်အမူအရာကို ထာဝရဘုရား၌ အပ်လော့။ ကိုယ်တော်ကို ကိုးစားလော့။ ဆာလံ 91 အငယ် 14 အကျွန်ုပ်မူကား စည်မြောင်လျက်၍ ကိုယ်တော်ကို ချီးမွမ်းသမျှထက် သာ၍ ချီးမွမ်းပါမည်။ Kei zong Topa tungah lungdam kong nuam ing. Topa nipi kal khat tawntung ei cing kem a, ama Sabbath ni a ka innkuan in ei kikhopsah, pawlpi mite tawh ei kimuhsah thei manin Topa tungah lungdam kong ing. Tua ciang le hun zong nei pia manin Topa tungah lungdam kong ing, no tung lungdam ing. Nuasia sungin Topan bang e ka tate cina in, ka pa hu cina in, ka thungetnate Topan ei sanga pawlpi miten thu nei ngetpinnate Topan damna ei pia in, ama Sabbath ni a kikhawm thei ka hih man Topa tungah lungdam ko ing. Tua ciang le tuni dong ka inn nel kim man sum le paite Topan ei sia, ka pa uh zong Sabbath nite tawntung ngah den hih manin Topan ei pia hih man pawlpi ten thu nei ngetnate uh Sabbath nite nasem pia hih manin Topa tungah lungdam ko ing. Topan minthanna le vangliatna ngah ta hen. Kei pen nidangin tawm khan gen vang kang gen nuam a, kei pen nidangin Sunday ka hi a, ka neu lai in Sunday ka hi a, ka tun zong ka nu le ka pa pen Sunday, ka pa pen UPC, ka nu pen ZBA, kibang lo Tonzang ah. Bang kibang lo tu laitak i thungetna ka phaw hi tun zong ei pawlpi i Billy Mang kici khat pen ka tua pa kung ei na getpin hehpihna tawh ka nu le ka pa kung cin tun zong ei na getpin, ka nu ka pa kung bang gen hiai ci le pa aw, Pasian tawh pai suk pei na ding nai ta, na kikhel in, na kikhel si le pa bang ci ding cin ken tu laitak ka hanthawn laitak hi a. A hiang tun ka nu kung ka hel cin ka nu nei let khan, ka nu nei let khan a ka pa nei let khan nai lo. Kei pen kei zong nidang a Sunday a um mahmah, Seven Day pen ka sim maw. Ci ta vai tua pen kei zong nidang hai Sunday ka hi lai a Pasian vantung gam kitun lo di thu neng khan nang gen vang. Tana i aw, nidang a kei pen Sunday ka kikhop lai a khaini ka mu bian sunga ka siapau pen siapau no kici khat hi. Ama pen kei pen bang e Pasian Sunday ka hi a Pasian thu kium sam a hi a bian sunga khaini ka mu tung lo di a kithei dah a kilamdah dan. Bian sunga khaini ka buam tua pen i ka siapan ei mu kha va ca a bung pen bian ka tun ma lampi gei a ka phul. Tua mi a sunga kimuam veve. Tua ca bang e Lai Siangtho sim di hawh kithei se lo. Ka nu di a mai a Lai Siangtho ci di ci zong kizau. A mai a zong kipei ngam lo. Tua dan a ka getsiatna zong hi lo tua dan. Tua mi i bang e i Malaysia ka tun ca kei zong a na piang tha. Pasian thuman tute ka kan in Seven Day i aw. A manna ci dan ka thei ciang nge kei zong Topa Jesu gumpa honpa ka na san. Seven Day a na tui kiphum in ka lawmpa zong Seven Day na hi. Tua pana kei zong a na piang tha ing, note tunga teci panga lungdam tami hanthawnna kang pe nuam a. Tana siapa thugenna zong zani ka et i aw ko a gamla hang pei zo lo. Ka et ciang le mi khat in i aw comment a na bawl. Sunday te khat in i tami Seven Day te Topa Jesu gumpa honpa sang ma ci bang thu gen de ci lamdang sa lai. Lamdang a sa cia ken zong, oh, lamdang kei. Tam zata thuman thuta kigen a thei zo lo ken ci e, a man maw. Topa Jesu thu gen a hia bang gen hia ci lai lai a thei zo lo lai hia siapa thu gen pen. Ta ciang ken Sunday te khat tawh, pastor khat tawh kithei. Tua pa ka phel le a man ong ciam mui kik le pau pu thu gen hi khong ci lai. Tua dan hi, tua nasia ka sak dan. Kei ka kikhelna hi Malaysia ka tuna pan thuman thutakte ka ci. Kei ka theihna le maw ka muhna hong gen ing, Sunday pen ka hih lai a vantung ka kituh lo ni nan maw ka cihna hi. Kei ka upna le ka khanzu chetna hong genna hi. Kei Topa Pasian lam laka, Pasian thuman thutakte hong theihsak ahih manin Topa tungah lungdam ko ing. Topa in minthanna le vangliatna ngah ta hen, lungdam. Lai Siangtho hong sim Nu Cin te nu ta le tette hong khan Nu Cin tungah lungdam mahmah hang. Mailamah i biak Pasian in tette khan zo semsem ding le ama gam le lei a tangzai nadingin hong zatsak ta hen. Tu-in ah Pasian min phatna inntek male voice, male voice ci-in ah mate, amau Jesu min tawh sam hi pah ni. Hong pai pah vo le guai. Lasa ding kihan phot ding lai sam kei ven mate. Pasian hong itna lian cih tawh Topa min phatna nei nguamnguam nung ei. I gospel te bekbek hun pia leng amau zong gim ziau deih ciau maw. Inntekte zong bang ciang cih hong theih nading un ah gamtatna tawh kilak dih ni. Hello, hello. Lamang nong suaksak diam muang tawh. Mantai, pan ta nung e. Pa hong itna lian zen si maw, gen zaw hi lo, gelh zaw hi lo. A sang pen, teng sang sang zaw, hell niam pen sung, nang mawh ban zo. Mawhneite hong la kik ding hi, a tapa hong pia hi. Amah tawh hong kilemsak a, mawhna hong maisak hi. Pa hong itna lian zen mah si, tehpih ding om lo hi. Kisia kingei nawn lo ding ci, bang ni tensa ding hi. Tapsakna hun hong bei ding a, leitung gamte khempeuh laidam leng, singkung khempeuh laikung hi leng, mi khempeuh in gelh thei hi leng. Pasian hong itna gelhsak leng, tuipi hong bei ding hi. Vantung tintin mi kiang zongin i cing zo lo. Ama hong itna lianzen mah si, hehpih ding om lo hi. Kisia kingei nawn lo ding ci, van ni tengsa ding hi. Pa hong itna lianzen mah si, hehpih ding om lo hi. Kisia kingei nawn lo ding ci, van ni tengsa ding hi. Pasian min phatsak Male Voice te tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah sumpi dongna hun hi ding a, sumpi dongsak dingin ah Lia Cingcing le Ngaihpi. Tua ciang, tua sungin ah Pasian min phatna neihsak dingin ah Lia Nu Cing le a lawmte hi ding hi. Sumpi ngapsak dingin ah Siamah Seni, Jesu min tawh a cial hi ni. Mawngtawng lam a lih sak. Mawngtawng lam a lih pina tong. Esau puansilh cih tawh Topa min phatna hong nei nung. Topa ka mawhna tam a, mihing a sim ta ka hi lo. Hi zong nong itna aw nem tawh ka ta aw ci-in nong zam hi. Ka aw in za ka pa aw hi mah leh Esau silh puan in nong tuam a, gamlua ding pa Khazih silh puan in na hong tuam a, Topa, ka kilawm lo. aw in Jacob pa aw hi mah leh, Esau silkpuan in nong tuam a, dam lua ding pa Khazih silkpuan in na hong tuam a, Topa, ka kilawm lo. Ka aw in Jacob pa aw hi mah leh, Esau silkpuan in nong tuam a, dam lua ding pa Khazih silkpuan in na hong tuam a, Topa, ka kilawm lo. Dam lua ding pa Khazih silkpuan in na hong tuam a, Topa, ka kilawm lo. Sumpite apna nei ni. Itna hehpihna tawh hong cing hong kem tawntung Pa Pasian aw, kal khat sung tawntung Topa aw, nangma thutak ka ngaihnate uh nangman hong ompih ngiat in ah Topa aw, ka thu ka ngaih bek uh hi lo in ah a nuntakpih thei tek mimal kim ka hih nadingun zong Topa nangman hong ompih inla, tuni takin ah AY khangno hun ah zong Topa aw, nangman hong ompih lai in ah Topa aw, hih sumpite ka kidong uh hi. Sumpite Topa aw, tawm hangin ah a kiman, a man nei sumpi ahih theih nadingin ah nangma khut muanhuai sungah ka ap ung Pa Pasian aw. Khai le guai, i hun i ngak lahlah. Tuni-in ah Topa'n a cidam takin ah crusade teng gualzawhpih a maw tawh, tuni-in ah nitak tawpna gospel-te tawh a hun tawpna ci ni, amau dam le mai kal khawng a kikhen thang thei ta pian dih cia maw. Hih bang hun ngah ding pen Topa'n lem a sak kei nak le pen mihing lam pan lamet om nawn lo ci mai ni. Ahi zongin ah Topa'n lem a sak le lah kisamsam kik thei lai maw. Ahi zong tu ta dih in ah geelna nai loh manin ah tuni pen ei a dih in ah hun nuam tak a zang khawm dih hi hang. Amen. Nidang a i neih zel, i neih ngei zel ahi mate. Siapate na kha se si o i aw. Siapate tuni pen interview ngah lo ding, bang hang hiam cih leh amah virgin nawn lo i cia maw. Sianu tamau a ko bang pai ta i cianga. Tuna hia i nungakte tangvalte interview na tawm ta nei dih ve maw. La a sa dingte tuna masa in ah Siamah Vung Hoih mai a zahtakna tawh paina ding a sam nei guai khut bengna tawh na buak vo. Hih teng a hi Malaysia pen Topa thupha tawh ci mai ni in ah kuamah na zadah kei un la, siang gen zong a man ci ni in ah leitung bup tawma om hi taka camera pan hong enten zong na za un la. Hih Malaysia pen no a ding, ko a, no a ding in ah thupi lo hangin ah hih Malaysia panin ah Pasian nasem a kisamte pen hih Malaysia pan a kipan hi maw. Tua ahih manin ah hih Malaysia ka pai pen thupi kei ci kei un la. Hih pen ka kal le khat veina hi na ci un maw. Bang, lengla do kong siam kei zo un maw. Hih pen no a ding a a tawpha ahi ve. Mailamah hih teng pana view hong kian ding a teng pana no i Pasian tawh na kizopna tungtawn le mi hong lunglutna tungtawn a gamdang USA, Australia ko tawh kizopna ding a thu a vaihawm hawm kai ve vua. Tua pen no thei lo. Lungdam ei. A taktak a lungdam ko leu ci ahi dih zaw hi ve. Ko peuh lungdam le ko ko mawk in ah. Ahi zongin ah lungdam kiko khialh nam lo hi ciang maw. Tua zah ci ni in ah. Tua leh siamanu, interview cih pen ken zong theih khol om lo e maw. Nang zong bang cia tuang dong in te cih pen kigen khol om lo ci ni, ahi zongin ah kong dot bangbang pen nang hong phi dih mai. Aw le. A masa in ah na min mawngmawng gen sin aw le law, na minpi. Ka minpi pen Dim Sian Vung hi. Lia mah kici lai ding mate. Lia hi. Pawlkhat nu a kici ding pi khong Lia khong kici thei lai cia maw. Tua i cih nopna hi. Tangval tam mahmah lai kai ciang bua maw. Tangvalte na ciamteh pah un la. Tua leh hih bangin ah Pasian a dingin ah na kipiakkhiatna la tawh Pasian min na phattheihna pen hong kipatkhiatna ka cih ciangin ah na nu le na pa i hong pattah maw, hi kei leh nang i uk ngiat? Hih la pen ka suah a kipan maw, ka nu le ka pa in ah Pasian min phat ding ngiat a ka suah cil a kipan a hong ap ngiat in ah kei zong uk pah ka hih ciangin Pasian in ah hih dan a hong zang hi ci gen nuam ing ei. Kum bangzah na phak a kipan hih dan in ah la kidemna ahi zongin ah, la sakna, kisapna khawng ahi zongin ah, Pasian min phatna, gospel paina ahi zongin ah na kipatkhiat hun nong gen thei dia? Kiphatkhiat hun pen ka kum 8 a kipan hi in ah, Dawka pawi hi ei pawl mede, ei pawl pawi ciang in ah lasa a hong kiseh, ko kiang pan biakinn pan hong sa zel ka hih ciang hong kiseh in ah, tua teng pan in ah ka sak ciang in ah min zong hong thei, Pasian hong ompih ahih man in ah hong kisam kawikawi maw. Kum 8 pan a kipan hi. Etteh pah nei guai, lai siam nop le kum 8 pan kipat teuteu ding hi pai. Ei bel khangham khin kum cing khin in ah kipan sa in kei gawl tai ci kai ta na kisiam pak lo ding cihna maw. Tua man in ah la i u khat peuhpeuh pen i kum pan, kum tawm lai mah pan in ah kisam cih bel i tel ding tua thupi sa ing ei. Tua hi leh kidong to lai ni in ah, leitung pilna ci nei, nang bang ciang pilna nei, Pasian hong piak bang ciang gualzawhna nei na hiam? Pasian hong piak pen tua Pune Spicer Adventist University ah elementary education tawh BA na la ing ei maw. Tua ciang hi phot ei. Lungdam mahmah hi leh. Tua leh nidang in ah hih teng hong pai ma in ah, Kawlgam mah na om lai in ah ka zak uh ahih leh, bang dan a zak uh hiam cih leh, lasiam minthang ci ni maw, min zong hong theihpih ci ni, ko zong nangtang mahmah ei pawl na hihna tawh. Tua na la kidemna bang ciang tung ta cih hong gen thei dia, tun na maban bang ciang om lai tua la kidemna sungah, tua la kidemna pen bang kidemna a phuaihsi, a phuaihsi hong gen thei dia. Tua la kidem ding pen bel hi global Zomus mede, leitung buppi khempeuh, Zomi khempeuh i kum sima a neih zel hi in ah, tu kum pen hi ei Kawlgam teng mede a khawkkhawk a kidem in ah, tua pen top 5 ciang teng pen Kawlpi ah kidem kik ding in ah, tua teng pan ah top 5 kila kik ding in ah, tua top 5 te pen Lamka India ah kidem to lai ding maw. Tua kidem ding maban nei lai ing ei. Tua le tua ciang gualzawhna ngah ci leh a mailam ah gualzo toto ding cih kilametna na nei lai na, kimuanna. Kimuanna bel nei mah ing, bang hang cih leh pen a tawntung a kidemna a ka pa sim in ah, Pasian in kei hong nusia ngei lo in ah, a sang pen ah hong koih den maw. Tua ahih manin ah note tungah zong thungetna ah hong phawk un cih zong ngen nuam lai ing ei. Amen. Global Idol ni pai guai, kimuanna nei ngiat hi mawk ahih ciang a maw. Ngah kei li phial le zong Idol ci mai ni. Ahi zongin a kimuanna pen thupi limlim ci nei guai. Kimuanna om lo a pen bangmah kihzo lo ding maw. Ei le ei kimuanna thupi maw. Tua takah nang in na pilna hong hawm thei ci ka lungdam peuhmah ei. Tua hi leh hih dot masak ding teng bang le dot kik ni in ah, hih ZSC te in ah crusade ding ci in ah, lasa ding ci in ah, Pasian min tawh hong kisap ciang in ah, na lungsim ah bang ngaihsutna na nei na, na ngaihsutna nong gen thei dia. Ka lungsim ah bel ka lungdam lua e maw. Kei pen ko pen Pasian min phat mah ahih manin ah, hih teng zong lunggulh mahmah in ah, ka thungetna zong ka hel det maw. A masa penpen ah kua nong sam ta maw, Pasian mizatte in bel hong sam limlim inteh ci in ah ka lungsim sung ah ngaihsun e. Tua ciang a Sia Daniel in hong hopih tak ciang, aw, Pasian in amau zang hi ei, kei zong zang nuam hi ei ci in ah, Pasian tungah lungdam thu ko masa ing ka zak cil in ah. Amen. Tua thusim pen Sia Daniel in a ho in ah, nang na nuam mahmah in ah. Kei tua Sia Daniel hong gen nading a ken pen nang a cian a piak ahi ve. Tua na lungdam na kohkhiat loh ding maw, nong mangngilh loh ding. Tua cian bep a pen kei ci. Tua khat theisak pak ing ei, thusim kawm a thei loh kal maw. Siapa na heh kei hen la. Lungdam mahmah in ah, tua leh mailam ah bang vision nei lai na hiam, ahih kei leh nungak ngak lai ding maw, ahih kei leh. Hi lo e, ei numei a tamzaw ci nei siang ken papa ni in ah, nungak in la siam, a siamna uh tawh pasal nei le uh, maimang ahi ve, tuimang in ah tampi paikhia, tua teng tawh a nun, a siamna teng uh bei ta e maw. Tua ahih manin ah sauvei nungak lecin pen nang a dia Pasian nasepna pen sauveipi khualzin thei ci nei. Tua ahih manin ah pasal khawng Pasian hong piak hun mah ci ding maw, ahih kei leh nang ka kum cing ta cih tawh ci mai ni mate, ka kum cing ta ite nei ta ning cih khawng ahi a, ahih kei leh keimah man ka nuntak lai teng Pasian a ding kipia khin ngiat ning cih ngaihsutna vision khawng na nei na. Ngaihsutna bel om mah ei. Ngaihsutna pen Pasian in ah ama min phat ding zang nuam ahih manin ah, tu laitak zong mede, tua dan a pasal neih ding cih khawng zong ka lungsim sungah om nai lo in ah, ahi thei bang hi leh pen ka sang zong zom nuam lai maw. Sang zop kawmkawm a Pasian min phat a, Pasian nasem a pai kawikawi ding. Kei i ka ngaihsutna hi leh pen gam tuamtuam, gam mun khempeuh ah tung nuam maw. Tua zong ka thungetna hi ei. Lungdam mahmah ei, Topa na geelna ban hong tangtunpih hen la. Tua leh nidang in ah ko pen nong theih ding vua, thusim gen le lo ni in ah, amah nong tel tam bel thei lo. 2013 ah Pangpi ah ka sang kah lai in ah, tan 9 ka phak lai in ah, la kidemna min in la phuah, ei phuah teng maw kidem in ah, kei zong tua na dem hi. Kei zong pen mi maimai lo, amau tawh khang khat hi ung. Ka level uh kibang maw. La kidem to hi na, tua lai na nong thei maw le tuang gen pak sin aw. Tua lai a naupang lai na ih ciang a. Ken hi cia a pha ding sa lo e, ong tel bat lo e. Naupang lai mang tua lai pen ko pen naupang tai kuan amau pen tan 10 tan 1 hi na, tua lai amau pen nungak ta ka sim uh ei ve. Tun tua 2013 pan 2020 ngaihsun to leng pen. Tua lai nungak no khat pen tuna kum bangzah. Tua khat na ngaihsun uh la maw. Tua a gen man sai ngei. Tua hi leh tua lai na kidem in a. Amah a khat nang lai ve maw, tua pak ta mahmah na hi siamah vung hoih mawk pen ci-in ah. Naupang kai ka lungsim ah pen ngaihsutna tampi om e. Ai hang a sang kah lai cia maw. Bangmah ngaihsun nawn lo hi na, ai zong hi na tua lai pen kei zaw kidem ngei hi na. Ken pen suh ka ngah bang hiam cih leh nitteng suh, hehnepna suh 3000 ngah hi na, tua 3000 tawh ka sang sap nop tuam mahmah. Kei a din tua pangte la kidemna pen kei zong ka khantawn a ka gen masak ding pawl hi maw. Tua tak kei zong na kihel kha i ngei, ko pen level khat hi ung ci ing theihpih un la. Tua zah amah thu tawh kisai tua zah ci ni na, tuna amah tung panin ah Pasian min phatna maw. A ngai hi ni na, khat hong san cin tua sak khit ciangin ah i deih lai le maw, en mipi lam panin ah i deih a om le ngen in ah tua amah hun a pia hi ni maw. Khut beng na tawh muak ni le guai. A hun om lai Jesu na zot kei leh, a hun hong bei ciangin a kisik ding hi teh cih la tawh, rock ziahziah ni maw. I theih a le sakhawm ziahziah ni. Tua mawhna hell meidil sung, dangtak haksatna tawh tawntung gim thuak ding. Tua ding Topa'n phal kei a bawlsa lei mi. Singkhawm tung gim thuakin ei tang hong si hi. Tua sang lian zaw ding itna koi ah om hiam? Ngaihsun in, naupang sang aw, a hun om lai-in kihei kik aw. Hehpihna hun bei ciang kisik kik na ci hang. Sum let lo ding a hun om lai-in naupang sang in, itna tawh hong sam hi, nung hei lo sang pak aw. Vantung kham khuapi sungah Topa tawh mang ding. Music te khut beng na tawh muak ziahziah ni. Si bang sansa mawhna khialhna, bang hong ngosak ding To Jesu bek hi. Lei le lam le hanciamna tawh, tua gupkhiatna thupha kingah thei tuan kei. A pha gamtatna tawh gupkhiatna ngah kei. Nei le lam sum le pai in hong gum zo kei. Man ngen lo a khon khong hong pia gupkhiatna. Hun om lai naupang sang vo, a hun om lai-in kihei kik vo. Hehpihna hun bei ciang kisik kik na ci hang. Zul le lo ding a hun om lai-in naupang sangin, itna tawh hong sam hi, nong hei lo sang pak vo. Naupang sang vo, a hun om lai-in kihei kik vo. Hehpihna hun bei ciang kisik kik na ci hang. Zul le lo ding a hun om lai-in naupang sangin, itna tawh hong sam hi, nong hei lo sang pak vo. Vantung kham khuapi sungah Topa tawh mang ding. Vantung kham khuapi sungah Topa tawh mang ding. Topa'n thupha piaksak ta hen. Za lo bisa hia guai. Hi dan e ve, la siam i cihte maw. Bang music, bang music kitum zong a sa ziahziah hi mai. Tuna kua i sam leuleu dia guai. Kua e? Tua sam nai kei ni. Nena i gen bang mangngilh kha. Mipi lam pan siama Vung Hoih lasak a deih khawng i om na guai. Hoih sak giugiau, nget kinop khawng. Om le gen pak vo, hun i hon laitak maw. Nidang ciang a za nop uh hang kisa kha nawn peuhmah lo ding ai. Ni khat ni ciang ci ing sa kik hen ci siama se ni na. Tuang sa pak aw le lawm. Khutbetna tawh muak ni ei. Nuam sin teh. Okay. Ai. Excite lua kisa thulu bang mangngilh vat zeze. Lungdam mahmah i maw, i vekpi in a sakhawm ziahziah ni. Tua pen bel, nunga ka panoten ka ciah lai zong mah, ka nauten zong na ngah ziahziah i ve. Ka lungdam mahmah ei. Tua hi in ah, naupangte zong, ulian nu le paten zong ngah dingin zong lamen ing. Tua hi manin ah, i vekpi in a sakhawm ziahziah ni maw. A sawt nawn loin Topa Jesu hong pai ding, mi siangthote la ding. Tua ni hun ciangin Topa Jesu in mi siangte kham lukhu pia ding. Ni khat ni ciang vantung kong hong kihong in, a nuam Topa bawlsa kham minpi sungah tangmi siangthote tawh Topa phatna la sa ding. Nuam sinte, tua ni hong tun ciang. Nebuchadnezzar in a gam milim biakna khempeuhte paikhia in. Hebia mite Pasian, Pasian mancin a nungta Pasian bia uh hi. Ni khat ni ciang vantung kong hong kihong in, a nuam Topa bawlsa khaminpi sungah tangmi siangthote tawh Topa phatna la sa ding nuam sinte. Tua ni hong tun ciang. I sepna thaman Topa in hong piak ni ciang, kham lukhu ken sang ning. Tua ni hun ciangin na thaman sang ding ngaihsun in. Nang a ding bang hiam? Ni khat ni ciang vantung kong hong kihong in, a nuam Topa bawlsa khaminpi sungah tangmi siangthote tawh Topa phatna la sa ding nuam sinte. Tua ni hong tun ciang. Ni khat ni ciang vantung kong hong kihong in, a nuam Topa bawlsa khaminpi sungah tangmi siangthote tawh Topa phatna la sa ding nuam sinte. Tua ni hong tun ciang. Lungdam e. Na khaksak vua le guai. A la pai nawn kei, kisa thei nawn ken ci. A mahmah ni na den a i dot ding mangngilh khat ah. I khua thupi mahmah i ciam maw, ko bang hi leh an lang mi mawkmawk lo ci dan ciaptehna. Mi ei mawkmawk kei zong ei ciaptehna dan maw. Na khua le bang khua nong gen thei dia? Ko, ka kham khua uh mate, khua lui pen uh Zangtui. Zangtui hi na, tu laitak pen Singgial Zang ah om maw. Ok, tua le tuna tawp nadingin ah hih innteekte bang hong vaikhak nuam na hiam, thapiakna khat kam khat kam ning gen aw leh. Hong gen nuam mah ing ei. Khangnote mate, khangnote pen ei, i nu i pate hi le pen amau pen bangci dia kum tamta zong na tha zong hat nawn lo thei mai tak. Ahi hangin ah ei khangnote pen i thahat laitak ding hi manin ah i pawlpi khantoh nading pen ei khut sungah muti maw. I lungsim hi ta le i pumpi ta le a i sep zawh zahzah sem dingin ah thugenna tawh zong pang dingin ah kum khat kum khat Pasian in ah i pawlpi hong khang semsem theih nangin ah eite in ah i kam bek tawh gen lo dingin ah i nuntakna tawh mate, i upna pen nuntakna tawh mite i ettehtak cing dingin ah om ding, tua hi le pen mite in pen eite i thuman lam pen hong thei ding cih tha hong pia nuam ing ei. Kei zong hoih pen ka hih loh hang maw, i vekpi in ah hanciam khop ding deih ing ei. Lungdam mahmah i le hehpihna tawh na tu kik aw le. Numeite mi gensiat a siam suausuau mah bang ni mate, thugen zong kivak tuak mahmah uh ei guai. Kipan khia leu cin thugen lam zong muang mahmah mawk ing ei. Tuna hun a ban a zum ni na. Siama Cing Tom pai keukeu dih lo. Amah sam keukeu dih nei guai. Mangte lady first dih te maw. Mangpau zang zel nei mau zong mangsang pan a khangkhia cia. Tel sa mun te. Hello, hello. Ka aw ngaih mel kilawm ngaihsak lai o. Dip bang ko kei guai. Interview cih cianga pen khat i dotsa pen vekpi a kibangsak geigai lo dih maw, kibangsak leng dih nang dot teng pen dawn nop lo dih cianga ang kibat khak leh zong tua dan nang dawng inla. A masa inah kum bangzah pha himhim na le? Nuai, nuai. Hun nai maw, hun nai lo? Hun mahmah ta cei sa hangin. Kum 25 pha ta ngei guai. Wow. 25, hoih lian ei numei maw? Kei a ding bang hileh 25 pen hoih lian na sa kai ve. Na lungsim uh picing panpan a numeite maw? 20 khawngah zi nei lo ding, ama tung pan, pasal nei lo ding. Ama tung panin a tenkhansa hoih ama khat ngah pah hang ei. Tua hileh unau bangzah pha cih nong gen theihna sanggam ko theih ding a kua khawng om paka le? Unau bel guk pha maw, numei thum pasal thum, kei a neu pen, kei tung liana pen Jerry Kap hi, kei tung liana pen maw, mi theih ding in ah. Jerry Kap maw, nungkum a i sap ahi na. Nungkum sawn. Nungkum sawn suak ve mate. Na thei lai hiam cia kong zet le thei nawn kei maw ku ci. Nungkum sawn hi na. Jerry Kap pen la phuah la siam, la tampi zong khum khin maw. Nang a nau nui bang in ah ama nungzui thei Topan thupha pia in ah. Meigong tagahte pa cih mah bangin mate, Topa na no i nuntakna pan ong lamsang in ah, mite a din khuavak hi in ah, mite tungah thupha hawm sawn thei, gospel pai hialhial khawm thei unau pen leitung mi hampha penpente hi cih pen kei muhna ka en pen maw. Tua lungdampih mahmah ing ei. Tua hi leh, denai dawhsa mah bangin ah leitung pilna lamah bang ciang Pasian in ah gualzawhna ang pia? MUAS a maw, tua October kha in ah BA na zo ing in ah, graduate bel graduate nai lo, March kha maw, tua bel March kha hi pan ding in ah, a hiang kei kum thum le lang tawh October kha zo BA. Tua ciang hi. BA maw? BA pen lengtung kam khen in ah, ei pau khen cia bang e, bang e, tua mansak uh ci ve. Tua bel i hih loh ding thupi maw? Tua ci din bel lamin sam khang in ah, a khiat dan i gen na pak hi guai. BA pen thupi mahmah in ah. Tua hi leh na nuntakna sungah bang ngimna vision na neihna nong gen thei den, na vision? Pasian hong piak aw tawh ama gam le ama dingin ah ka hih theih zah tawh ka mapan ding pen tua bel ka lunggulh pen le ka ngimna hi. Tua hi phot cio. Tua hi phot ei. A dang in tuamtuam. Pasian i hong puakna na ah, hong puakna na ama na sep ding cih pen ka ngimna hi phot ei. Topan thukimpih hen la. Na cih mah bangin mate, la pen siam luahluah mahmah na hi ve nang pen. Luahluah ci sese. Luahluah cih ciangin pen a hoih lawm na la lo ding ah. VC Mang la kisiam kisa lua in ah, VC Mang aw tat luahluah ci se hi ve. Tua ciang na pen na awng tat luahluah se in ah. Kilawm lua mai teh. Tua ciang ci ni maw, kilawm lua mai teh. Tua val gen nawn kei ni, full lua ta in ah. Tua hi leh, na vision tua dan hi leh pen pasal pen nei pak lo ding dan suak ahi ve maw? Tu tadih bel neih ding lungsim sungah om nai kei guai. Topa in ah thukimpih hen ci dih kei ven mate. Tua hi leh, tu-in ah hih tengah hong kisap tungin ah na lungsim ah excite, Mangte pau leh excite ci pian ni in ah. Excite luahluah na hi kei leh excite mel lo in ah, ahi ding mah hi ei. Kei sepna tungtawn in Pasian in ah hong lamsang nuam hi ci ziau na hi a, koi ci san na hi a? Ci het lo, ci het lo ka cih ciangin ah, ei ko pen tagah deuh in ah, in hih ciangciang tung zo dingin zong kilamen keng. Topa thupha maw. Tua hi leh, hih tengah nong pai ma in ah Pasian min tawh kalsuan nai zongin ah, na khat peuhpeuh ah kidem nai zong, la lamte zongin ah kidemna khat peuhpeuh ah sap nai zongin ah, pawi khawngah na kihel masa hun nong gen thei dia? 2011 kum in ah Sia Kam Sen makaihna tawh Lungtup Star ah People Choice ngah ing. Tua hi. Tua masa pen maw? Tua masa pen. Tua khit ciangin ah ei pawl sungah ka man hun sunsun in ah effort maw? Effort na pai kawikawi zel hi. Thupi penpen, effort pai pen leitung ka en penpen hi in ah, TT Lian note tawh na pai khop laite uh bang kibang hong en zel in ah. Phawk mahmah ka hi ve na pai khopte uh maw? Kei zong ka ut penpen hi in ah. Nui ding, nui ding, kap lo ding maw? Topa thupha i san ciangah i khitui zong luang thei. I khasiat ciang khitui luang thei ahi zong tuni in ah na lungdamna khitui manin ah Topa in ah mailam hun ah nang a dingin hoih penpen thupha na kisap bangbang piasuk ta hen. Amen. Tua zah ci ni in ah tu-in ah Pasian min phatna hong nei inla, tua khit ciangin mipi lam panin ah sang, ngetbeh nop khawng om le maw, tua na kiging un la, tu-in ah amah a tuam in ah Pasian min phatna khat ngai ni, khut beng a ta muak ni le guai. U Nu tawh i lasak ahi Kei Hong Sawl In cih la tawh Topa min phatna nei ning. Tuni bel Pasian thupha tawh kei ni hi mai ei, zingsang zong nih vei, tun den khat vei ding khinin ka aw khawng tun kei le zong hong na telsiam un ci-in ah thum nuam ing ei. Amaute kahna aw ka za hi, pai in honkhia lo ding maw? Itna le deihna tawh pikhia dih ni, nasep dingin tampi kisam. Kei hong sawl in Topa, Kha Siangtho tha hong guan in, na gam kek nang ka nuntakna ka hih bangbangin hong zang in. Lungkhauh mi, lauthawng mi, nunghei mi, zom le bah nungtolhte kiang, ki-itna khanlawhna pikhia dih ni, Topa ading kuan lo ding maw? Kei hong sawl in Topa, Kha Siangtho tha hong guan in, na gam kek nang ka nuntakna ka hih bangbangin hong zang in. An kungte huai zo ta, buhpuite min la zo hi, lo a nasem ding mite tawm lua hi. An kungte huai zo ta, buhpuite min la zo hi, lo a nasem ding mite tawm lua hi. Kei hong sawl in Topa, Kha Siangtho tha hong guan in, na gam kek nang ka nuntakna ka hih bangbangin hong zang in. Kei hong sawl in Topa, Kha Siangtho tha hong guan in, na gam kek nang ka nuntakna ka hih bangbangin hong zang in. Na gam kek nang ka nuntakna ka hih bangbangin hong zang in. Topa thupha piaksak ta hen. Om lai na guai. Bang nget kei ding i deih om na? Om vat lo hia? I za nuam lai na? Ai tua mi itna. Hong sa pau le lawm ai tua mi itna. Tua pen nget kik hi na, a kisa nai lote kingen thei lo maw? Nget kik cih ciang pen a kisa sate hi cia, siapa pen a nolh hi khang in ah. Tua a saksa maw? Ai tua mi itna. Tua. Check tua maw? Ai tua mi itna. Ai tua mi itna music pawl. Na pai to pah vo le guai. Tua kong sak ding la pen ka u Jerica pi a phuah hi inah, US a Ruth Huaino a ci sak hi. Aituam itna cih tawh Topa min phatna nei kik ning ei. Ka nunna lungka gelgel ciang nong itna tumdang diak sa ngei. Kei lel aituam nong it maw? Thupha namkim nong pia nisimin dikding huih siangtho a khonkhong in nong pia maw? Nek le dawn sil le ten zong kitasam ngei kei Topa. Sum tawh lei zawh hi kei na thuphate, kei a dingin kicing ngei. Kei lel i za a nong it maw? Lungdamna luan hi nuling. Ka nang sung teng ka zai la aw, itna min hong pahtawi den ning ngei. Itna Pasian hong it semsem hi. Ka nunna lungka gelgel ciang nong itna tumdang diak sa ngei. Kei lel aituam nong it maw? Thupha namkim nong pia nisimin dikding huih siangtho a khonkhong in nong pia maw? Nek le dawn sil le ten zong kitasam ngei kei Topa. Sum tawh lei zawh hi kei na thuphate, kei a dingin kicing ngei. Kei lel i za a nong it maw? Lungdamna luan hi nuling. Ka nang sung teng zai la aw, itna min hong pahtawi den ning ngei. Itna Pasian hong it semsem hi. Oh, ka mawhna si bangzah hangin buksak nong ngou zawhsak hi. Kei a ding tawntung nuntakna kongkhak nong honsak maw? Oh, sum tawh lei zawh hi kei na thuphate, kei a dingin kicing ngei. Kei lel i za a nong it maw? Lungdamna luan hi nuling. Ka nang sung teng zai la aw, itna min hong pahtawi den ning ngei. Itna Pasian hong it semsem hi. Itna Pasian hong it semsem hi. Lungdam ei. Za lo Messiah guai. Zak nop mahmah maw, kei mah tawh liahliah. Topa in ah mailam hun ah kisap bang thupha piaksuk ta hen. Amah pen sauvei ngom thei lai ding ahih manin ah ei tawh kihel lai ding cih lametna tawh kamvai khakna gensak sen lo deuh dih ni in ah. Tu-in ah khat Sam lai ve ni maw guai. Thuzasakna pen den ciangah kizomin ana kiging khian, kiging khian un la. Tuna Sia Ha Hang, Jesu min tawh sam nei guai, khutbetna tawh muak ni. Paito zeza deuh lo. Kilawm i sana guai, a puante khawng tawh. Kilawm mate. Ka puan aih ciangah kilawm ahi ve ci. Ci bai sam ke, ka kilawm ta nau maw. Khang khat kilawm hang inah. Amah kum 30, kum 40 a phak hang inah kei a dinah ka lawm hoih mahmah khat maw. No suah veve cihna hi. A lungsim pen mi khempeuh tawh kikhawl theih maninah tua hang inah a hoihna gen pak hi ngei. Tua hileh dong samsam ninah Sia Hang, ei bel, ei kiho cian bel nau u kici hang inah se dakdak se ninah nungakte kiangsak mahmah ninah. Tuna bel Sia Hang kici ni maw mi lakah. Ng hang pah vava sam ken la. Nidanga Sia Hang pen ang pai, tua gen nai lo eh. Hi Malaysia nong pai pen bangzah vei nai ta hi? Nih veina tua vei tua tawh maw. A masa pen bang vai hi a, tua pen bang vai cih nong gen thei pah dia? A masa bel ngaihhawh. Tua zong ngaihhawh mah. A masa ngaihhawh, a nihna ciang lakhawh ei sam lo mate. Lakhawh ei sam lo. Pasal bel ei sam lo. Lungdam ei, ken ka lamet bang hileh hong pai kik cianginah pa hawh kici tam maw cin khat vei hong pai lai pen a nei pah ding bang khat a mate. Na om in ahi zonginah pa kici nai lo sam maw, tang mah ngah veve lai maninah tua zong lungdam hoih sa ngei guai. Nungak ta de lametna om lai cihna maw. Tua khat na ciamteh giugiau unla. Tua hileh na kum a limlimin gen sin a man takpi. Pasian mai-ah a man nong gen kei mawk le. Kum 23 bel mingsak hi. Ahi hang kei bel 28 cing khin. Ok. 28 dingin mate. Naupang mel mahmah maw, ok. Ong ci tek mah uh ei ci. Nidanga Sia Hang interview masak lai-a pia mah khat vei pai khin maw, interview masak lai-inah mah bang buaih ci guai thei lai-inah. MTh aina, amah MTh tawh man hinah, mitai hat buaih tawh man hinah. Tuna mitai hat paninah bang lamah Pasian in a talent hong pia to leuleu hiam cih dong ninah. Tua leh tu sung teng nung na ciah khit a kipaninah ka thuzak uh pen Kawlgam bup a thang valval, mel hoih ahi zonginah, form hoih ahi zonginah. Ngiu thaw bel i sam kei in mate. Tua dan na min thang vangvang ahi ve. Tua pen bang kidemna model show ci pong ni a, ko theihna ciang model show. Mel hoih kidemna i pong ahi ve. Kei theihna ciang bang maw. Tua hi maninah mipi tel dinginah bang kidemna a taktakinah nong gen thei dia, bang deihna hiam? Ok, kei zong a ci lai bel model sa, hang tua ko kidemna lian pen model hi lo zaw maw, Mister cinah, bang ia, a lah ma hong suak ve maw. In model le Mister pen kibang lo maw, tua ko kidemna pen Mister hi zaw. In ahi zonginah, ia i theihsa bang banginah i puan ciong ia ding khawngin bel model zong bel kizang veve maw, khat veve cianginah ci ni. Tua hileh tua na kidemna pen ci ninah leitung paizia tawh kizui inah ahi ding mah ci ni maw, mi itna tawh i zuih ding mah. Tua tungtawninah Pasian minthan nading hih theihna khat teitei a omna na muhna nong gen thei dia? Nang i tua hanginah Pasian minthan nading na zat theih. A diakin ahi kidemna ka pai ka lut cianginah ei pawl ci dek kei ni, Christian zong kimuhak mahmah maw. Muhak mahmah inah, kithuahna paninah Christian te hi dan maw, a tomin a gen leng bang ia, ei Christian lote a dinginah angsung theih ding ahih kei leh ki-it loh ding cih khawng pen baih mahmah. Ahi zonginah kei zong Christian i hihna tawh ka kidemna simsim ah ci mai ni mate, in itna deihsakna cih khawng mah na nei kawikawi ci nei lawmte kiangah in tua paninah a diakdiak Kawlte in bang lamdang sa mahmah maw, in no Chinte pen Christian te pen hi dan taktak hi uh teh cinah bang ia, Christian i cin kuate hiam cih bel tel zaw deuh in um ing. In amau bel hong gen lian ken a maw, ka hihna ciangah tua khit ciangah ka sia ka makaite uh ci ni, tuate i muhna tungtawn paninah zong, a tangzaipi ahi kei zonginah Christian i cihte kuate hiam cih bel khuavak thembek lak khinin ki-um ing. Lungdam hoih. Tua hileh nang hanginah mi tampi takinah Pasian muhlawh ding cih lametna lianpi nei hanginah, tua leh tuna gualzawhna bang ciangah ahi kei leh mailamah bang kidem to lai ding maw, kidem nading khawng nang a dina lamet om to lai na? Ok, kidem lian pen nungkum June kha pana ka kidem hi na, ei Kawlgam ah ka kidem lian le pen thum maw. Thum kidem hi na, a masa pen pen a thumna ngah in, tua khit ciangin a nihna pen congeniality title no khat maw ngah tawh khit ciangin ah a thumna bel hih ei Kawlgam level ci-in ah Kawlgam kusapiu dingin ah telna ngah maw. In a taktak hi leh November kha 21 pan 26 sunga India ah Mister Icon World a cih a kidem ding hi in, ahi zongin ah buaina haksatna tuamtuam tawh kei bel kidem kha keng. In ahi zongin hih teng kong pai ma deuh kha khat pawl in ah tua pen ei a beisate hi leh pen Kawlgam bangin a ko i agency te tawh kithuah pan a kidem ding maw. Ahi zongin ah tua pen amau kuda in ah naingan cha pan in ah kei hong contact e maw. In Man of the Earth 2020 na kidem nuam diam hong ci in ah, ka kidem ding leh tukum December kha ciangin ah maw, ei Kawlgam kusapiu in ah va pai ding cih dan bel om lai ci ni. Bang ci ang hi diam thei khang maw, hun sawtpi om lai teh. Tua mah zong kitek man thei mate, a dang zong piang vat thei. I mel khong na kikhel gawp thei na tua zong i mel kikhel loh nading zong kizemzem lai ni na. Tua hi leh amah tua pen mel hoih nai ciang maw, mel zong kikep peuhmah kul ding kei dan mah in ah. Tua hi leh hih pen sum zonna dan lai ken cin maw. Kei muhna sum zonna dan ahi kei leh hih na kidemna hangin ah pahtawina zongin ah sum ngahna phattuamna zongin ah mihing lam pan na dingin hamphatna omna sum lam in en pak le hang. A tamzaw in ah sum zonna hi masa kei in, a nupinya lam suak ding ahih ciang maw, a tamzaw a nupinya lamte hi leh pen sum hi masa lo in ah a masa in min kideih masa zaw. In min i ngah khit ciangin ah amau i kivak nading piang thei pan ci ni maw. In ko a bang hi leh pen bangmah tette sah hi pan in ah bang hiam min zon laitak hi zaw in ah. Ahi zong a kalkal ah bel bang hiam kidemna gualzawhna i ngah leh bang hiam a khuin i yi bel a tuamtuam bel om cih dan. Lungdam mahmah hi leh nang pen i gen zel mah bangin ah talent tuamtuam nei maw, la hi ta leh thu hi ta leh a na khempeuh ah a nek lam hi ta leh talent nei mahmah in ah kizen mahmah, manlang mahmah, tua khat ang pakta mahmah ing in ah. Tua hi leh nungai kong dot zel khat pen bang hiam cih leh na nuntakna sungah Pasian a dingin ah kipiakhia ding cih khat hong gen hi ve cin maw. Tua hi leh tua Pasian a ding kipiakhia ngiat ning cih leh hih kidemna model show bang hong nawngkaisak om tam hih in, Pasian a ding ama nasepna hong nawngkaisak na ciang om tam, tua nong gen thei dia? Tua bel ka laupi penpen hi ci ni. In bangbang ka sem zongin ah kei Christian khat i hih ciangin ah ei i mungtupi bel Pasian nasep ding cih mah hi. In hih a kikal ah ci ni maw, in a tamzaw in ah kei pen theology kah ka hih ciangin ah pen pawlkhat in zong kishock kim ci ni maw, lamdang kisa in tua khit ciangin ah deihsakna tak tawh hong tai zong om, deihsakna tak tawh lai zong tampi tak hong kipuak ci mai ni, messenger panin ah maw, ka ciangin ah Kawlgam lo gamdang panin zong khat bang ka ciapteh ka mangngilh thei lo khat pen bang hiam cih leh tua pen winner ka ngah ni nitak hi in ah, tu laitak a na winner ngah pen Pasian hong bawlsak hi het lo a, Satan hong piak ngiat hi in ah, tu nitak mahmah na kisik kik in lang pai lecin Topa in hong sang lai ding hi cih message khat ngah ka hi ve. In ka lungsim bel hong sukha mahmah ci ni. In ahi zongin ah kuama theih loh kikal in ah ci ni, kei le Pasian kikal ah ci ni maw, thu bel ngen den in, hih pen bang hiam ukna lam khat hong suak, bel hong suak mah in, ahi hang a kikal ah pen bang hiam haksatna tampi tak thuak in ah, bang ci hiam cih leh zan khat bang hih ka kidem ni uh nitak bang pen thu nget cih taka ngen zong ihmu keng, ihmu kei phial ing. In bang hang hiam cih leh hih pressure tam lua maw, hih lam pawlpi lam pan, Pasian, pawlpi lam pan zong ci ni, tua khit ciangin ah ei personal lam pan zong pressure tam lua mahmah in ah, kei zong kidong in ah man, tua ka hih pen man lo hi takpi ding hi ci in thu nget cih tak ngen, tua nitak bang ci nget ka hiam cih leh, Topa, tua ka sep pen nang i deih loh le nong sepsak nawn ngiat loh, sep dia nong deih ngiat loh ahih leh bangbang hi leh, kei le kei hong kizosak inla, zing ciang ka kidem ciangun ah hong kiasak in, lungkim ding cih kamciam pia. Tua khit ciangin ah, ahih kei leh gentehna bang hih gualzawhna panin ah lam khat lam khat pan teitei in ah nangma nasepna ka pan theih ding, ahih kei leh nangma khuavak ka tansak zawh nading ahih leh lampi khat hong honsak in ci-in. Tua nitak bel kei zong bel kilamen nawn vet keng, a winner ngah dingin ah maw. Bang hang hiam cih leh sum le pai lam zong senpi kei, a sianga gen leng sum le pai lam zong kei senpi lo, tua khit ciangin ah hih hong api zong tawm ci ni, hong api bel a tam mahmah, pawlkhat zong tam ci ni, om veve. In ka lungkham lua in ah tua ni pen Pasian tawh agreement bawl ka hi ve. In bangbang a piang zong a lungkim ngiat ding ci. In tua tawh pai in ah Pasian lampi hong honhonsak in ah, tua Ka win a ngah ni nitak bang hileh pen kilamen nawn ngiat lo hi ziau. Kilamen nawn ngiat lo, bang hang hiam cihleh interview, hih personal interview hong kipia inah, personal interview ciangah kei pen Kawlpau siam lo lua ka hih ciangah, ka MC pau inah Mangpau a dawng thei lo ding ci hiau. Ciangah kei zong, ehe, hih bel baih kei ve e ci. Ahi hangah amau i hong question dot pen bang hia, Kawlpau a ka theih, ka hih theih zah va dawng e. Va dawng e, sentence nih lian hi inteh. Sentence nih lian hi inteh ka dawn. Tua tawh khawl inah, tua pan a kia taktak ding hi ta, kei zong a kia dingah kilamen lo ta, lungkim ni ngei ci kizo. Ahi hangah bang hia, a result hong out ciangah winner ngah e maw ka cih ciangin hih pen pawlkhat a nin zong san hak inteh, thei siam ing. Ahi zong kei le Pasian kikalah ko, kei i agreement hi inah, Pasian inah hih tungtawn inah hong zat nopna lampi om kha ding hi cih tu ciang bel um lai ing. Pawlkhatte inah hong ap kei zong inah maw. Ahi zong inah, dena ka cih dan inah, Pasian nasepna hong nawngkaisak ahih dah khak ning pen ka lau penpen hi inah, hehpihna tawh noteng zong thungetpih den un. Tua khit ciang inah kisam na om leh tua ci zaw vo ci inah lampi zong lak zel un cih zong hong thum nuam lai ing. Hi mai, nang i lametna thupi sa ing. Hi hang inah Pasian i hihna khempeuh Pasian min thanna ding kizang thei maw, ei tungtawn a mu ti. Ahi zong inah ken kong lametsak ahih leh hih kidemna tungtawn inah mel hoih kidemna ahi zong inah mate, tangval khat na hihna tawh nungak tampi tak inah nang hanga te kuai ding ahi zong inah nang hong ngai a, nungakte kiang hong puklawh ding pen tua pen lauhuai sa mahmah ing maw. Tua zong kidop mahmah ding tangval khat na hihna tawh maw. Tua khat thupi sa ing ei. Ahi zong inah i hihna tungtawn inah Pasian min kithangsak thei lua cih kei zong thapia ing ei. Tua ahih leh a tawpna penpen ding inah kidong lai ni inah, hih Malaysia mate, nunga nong paina pen a khatveina hi na it a ngaihna hawh ci ni maw. Tunai bangin ah Pasian min tawh kisam ngiat na ngaihsut ciangin ah kilametna mah nei na hih kei leh Pasian in kei banga hong sam dinga ahi mah kilawm mah ing, ahih kei leh kilawm kei sing ahi zongin ah na ngaihsutna nong gen thei dia? A masa in bel i theihsa danin ah, vai dang khat nei mate, vai dang khat nei in ah hong lem lo suak in cin. Hiah amah zong hong contact pen amah zong hi pah e maw. In hong hopih laitak a bang ngaihsun ka hiam cih leh, kei le kei kingaihsun in ah, kha lamah thanem kisa lua. Kha lamah thanem kisa lua in ah, bangbang hi leh i Pasian nasepna effort ahi zongin ah, gospel paina ahi zongin kei i hun ngah sunsun in ah pa nuam ing cih bel ka lungsim ah khensat in. Tua ciangah hiah, Cingtomte, Siamah Vung Hoihte tawh zong single a khatvei join ngen kei ve. Kei i kha lam, kei le kei ka kithapiak nading ci ni maw. In hih dan a ka ngah, ka zak ciangin ah bel, ngaihsun kik in ah, a pai ding veve ka hih ciangin ah, bangbang hi leh hih tangah pa leng kei le kei zong Pasian lamah thahat zaw ding tawh khit ciangin ah, kha lamah zong maw, kitangsam kisa ka hih ciangin ah pa ning ei cih bel khensat ni. Kilawm, kilawm lo cih sangin ah, kei va om leng kei a dingin ah manphatna ngah ning cih lunggulhna hi zaw sa ing. Kei le kei kha lam thanem kisa ka hih ciang, tua ciang zong, ka lamet mah bangin ah, kha lam thahat ngah peuhmah ing. In noteng sap hi napi in kei zong hong hampha suak ing in mate, Pasian tawh kinai tua mahmah zong lungdam mahmah ing. Pasian i hong gelsak takpi hi ci-in ah um ngiat ing. Lungdam ei, nang na lungdam mah pen ko zong nang hangin ah tampi tak kha tha hat tuam ka hih manun ah lungdam mahmah ei. Tu-in ah ama tung pan ah Pasian min phatna ngah ni maw, guai khut min a tawh muak nei le. Etlawm nawn kei cih kimpu tawh sa khawm nung maw. A nungak tawh tangval tawh sam pahpah in ah sa khawm nung ei guai. Hih la pen Kawlgam pek pan ah khak hi in maw. Hoih sa mahmah in ah. I lawm ngaihte in hong zawn leh lawp lua kisa nai cin ding kal ngak la tai zalzal. Biakinn a pai ding ci leh nai cin nangawn lap man lo ci-in ah. Tua khangnote zongin ah pawlpi mi a kom a ciat hanthot nang pi nuam hi in cin tua hong sa khawm nung ei. Sa khawm ni mai nga le. Lai khat peuh tawh holim loin om thei lo. Topa tawh holim lo hang phamawhsa vet lo. Lainote khitui luanna hehpih huai san en ngam lo. Topa khitui luanna en in nui zaw la. El lawm nawn kei e, sim le i nunna, hauna panna lam kitaimang khin ta. Biakinnte hawm ta, thupha lam kidel ta, thuman om nawn lo, zaw bek kigen ta. Ngaite zaw lai i ngah ciang khatvei et tawh lungkim lo. Nihvei thumvei et en cin thei vet lo. Topa kammal Lai Siangtho khatvei bek zong en ngei lo. Topa itna laikhak pa mit ton suak ta. El lawm nawn kei e, sim le i nunna, hauna panna lam kitaimang khin ta. Biakinnte hawm ta, thupha lam kidel ta, thuman om nawn lo, zaw bek kigen ta. Ngaite zaw lai i ngah ciang khatvei tawh lungkim lo. Nihvei thumvei en pahpah et cim thei vet lo. Topa kammal Lai Siangtho khatvei zong en ngei lo. Topa itna laikhakte pa mit ton suak ta. El lawm nawn kei e, sim le i nunna, hauna panna lam kitaimang khin ta. Biakinnte hawm ta, thupha lam kidel ta, thuman om nawn lo, zaw bek kigen ta. Ai noten sem ken ci le, ai mite na bang ve le, ai note cihna bangbang na mang pah ve le. Topan sem ken hong ci le, mang loin na sem teitei, nangmah hong siampa taisan ding maw le? El lawm nawn kei e, sim le i nunna, hauna panna lam kitaimang khin ta. Biakinnte hawm ta, thupha lam kidel ta, thuman om nawn lo, zaw bek kigen ta. El lawm nawn kei e, sim le i nunna, hauna panna lam kitaimang khin ta. Biakinnte hawm ta, thupha lam kidel ta, thuman om nawn lo, zaw bek kigen ta. Tua tawh mawhmawh le guai. Lungdam mahmah hi le, tuni hun zat dan pen gospel te tawh la lam tawh tuah za hi in ah, tun thu zaksak dingte na ging un la, kong cihsa mah bangin ah, hun hoih ngah ding pen haksa mahmah in, i pai hun hoih ngah pen amen a mate. Pasian thu sungah nop i sakna pen leitung i nuntak sungah a hampha penpen hi hang. Bang hiam cih leh hih bangin ah, no a dih kong gen zel mah bangin ah, no nong cimtak phel zongin ah, hih bangin ah na mai va kong dinden keina pen Pasian hoihna hang bek hi in ah, Pasian hong kepna om kei leh kei zong ka teti pan ding tampi tak om in ah, a zong in tua teng gen nawn kei ning in ah, Topa hoihna hang bek in ah hih na mai vuah lamet lohpi in ah hong ding thei hing cih tua ka lungdamna hong gen ning in ah. Hih Malaysia kong cih mah bangin ah, a beisa siate kua kua kisam zongin ah, hih Malaysia pan kisam in ah, USA zongin ah, Austria zongin ah, mun tuam gam tuam ah, amau hih teng panin ah kithei in ah, ci mai ni in ah, kithei pah kei zongin ah, hih sik lo in ah kuamah pen gamdang tung lo hi maw. Tua ahih manin ah gamdang na tun nop uh leh hih na sik loh uh phamawh. Tua ahih manin ah gamdang tung dingte pen hih tengah a kisiksak phot hi cih tua hih lam, inntek lam pan ah ken hong zasak ning in ah, den ciangin ah khangnote in ah, gospel te maw, amau khangno vive manin ah amau tawh paam lamah hun nuam khat an nek khop nai zongin ah kilawmtatna khat nei nuam ih manin ah tua khangnote hun hoih am in ah kuamah peuh khawl ni in ah, tua tun ah siate lam pan ahi zongin ah, a masa in ah Dorcas te lam panin ah laikhak ngah ka hih manin ah hun hong pia un ci-in ah tua khat sampak ni in ah, tua khit ciangin ah siate lam panin ah thuzaksakna maw, tuate kizom in ah samto nei leh. Lungdam mah ngei, Topan hun khat khit hun khat hong kuan zawh tawh pi in ah, i nuam i sak mahmah laitakin ah, hih a i it mahmah, i ngaih mahmah siate tawh a kikhen ding, sawt lo a kikhen ding i man, amau tungah zong lungdam mahmah, hong itna, hong deihsaknate uh leh amau Pasian in a piak pilna khempeuhte sit lo a eite tungah hong hop manin zong nakpi takin lungdam hang. Tu-in ah Siamah Seni, Siamah Cing Boih leh Mawinu a mai-ah hong pai le uh cin deih ing. In ah i siate in a pilna siamna uh it het lo a hong pia in ah, ko zong ZAC Dorcas te in ah i ka lungdam kohna uh maw, sunsiah hong tun nuam ka hih man un ah tua letsong khat hong pia nuam. Tu-in ah i a masa penpen in ah siapa bel dingding ci ni ei maw, sianu Nu Cing amah sam ni in ah, tua ciangah ama tung pan ama aw mahmah zong in tamzak nai lo i ciangin ah ama tung pan in ah, ZAC nupite maw, i kamvai khah nop ahi zong tua ci un ahi zong maw, ama thapiak nop amah le sianu zong kam khat kam nih gen dingin ama hun a pia hi ni. A masa pen letsong sang masa phot le maw. Tam banga Topa hehpihna tawh pawlpi mite khempeuh le siate ahi zong, pawlpi upate ahi zongin, Dawka nupite ahi zongin, tam banga nang vaihawm uh a ko haw cing lo hat lopi tam banga na mai uh a na haw thupha sang thei ding le na haw hehpihnate a mu thei dinga ei pia i Topa Pasian minthanna ngah tawntung ta hen. Tam i sunga om tate khempeuh Topan thupha hong pia ciat ta uh hen. Tua ciangin le Dawka nupite zong ngaihsun siam mahmah uh teh, hat mahmah uh teh, Topa langah tu ciangciang kang mu ciang uh leh Topa tungah lungmuanhuai uh teh. Tam bangin Dawka nupi vaihawm siam le pawlpi sungah vaihawm siam i op ciangin le i pawlpi sung nuam ahi a, tun mailam hunah tam bangin kithutuah in vaihawm semsem in omto semsem lo cin tua sangah khangto semsem ding. Dawka nupite lah ki-itna kipumkhatna hong om semsem ding hi zia in, na vaihawm nate uh, na gel nate uh ka lung uh dam mahmah, Topa in thupha hong pia ciat ta hen. Amen. Tuna Siamah Cing Tom in ah hih letsong sang le. Tuna Siamah Vung Hoih sam ni. Lungdam mahmah ei, lamet loh pia mede ya Dawka nungakte. Ken a thukhan gen pak ning ei maw. Hih sunga nupite pen e maw, ken ka muh ciangin ah ko nungakte sang hoih zaw ei cianga nupi ka sak kawm a om lo. Ka tun cina zong sianu pen, sianu mah maw le, ta khong a nei khin mah maw le ci ken en en e. Hih zahta ngaihsut siam inah, Pasian in zong thupha hong pia ahih maninah, note pen nungak tawh kibang ka sianu zong mede. Ahih maninah Pasian inah thupha hong pia semsem ta hen. Tunah Sia Hahang sapna nei ni. Tua teng hinteh Dorcas lam pan. Guai, dena siamah Vung Hoih kammal hanginah i sianute gel bel tuni tak bel an ne zo lo ding hi bel. Zong i mu lo kha ding hi ei mede. Siam lua. Khai le lungdam hang ei. A masa penpen inah a dangte i pai ma inah mede. Tuni a tui kiphumte letsong pe nuam i maninah ka sapte hong pai leute mede i om lai hiam? Siapa nong piaksak le mede. A masa pen inah Tangdal Sian Muan om na le. Ma nong laksak vo maw, Muan, hong pai uh leh. Tangdal Sian Muan. Kei le lungkim, lungdam hang ei. Hih pen Ellen G. White i at mete, The Desire of Ages, Khangcin Lungdeih hi maw. Tun Tang Langdeih Sian. Tua khit ciangin ah Tang Lian Khan Sing. Lia Deu Lam Kim. Le Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei mate, amaute pen tutung i effort gah ci mai ni maw. Ina mailam hunah Topa'n ompih hen la, i pawlpi adingin ah mate ama khan Topa min a thangsak a tanote hong suaksak ta hen. Kai le i pawi a man ding hi ta mate, guai i lung bang leng liang e mate. En, siamahte zongin ah, siate zongin ah, mihing in ah bangbang i gel ta zongin ah Pasian deihna in ah tangtung hi ci e ve mate. Tua khit ciangin ah na gelna bangbang ap in, tua hi leh Topa tungah ap in, tua Topa'n hong tangtunpih ding hi ci e manin ah, i apna tungtawnin ah Topa'n hong gualzawhpih e manin ah lungdam hang. Pawi khat i neih ciangin ah tavuan a tuamtuamte kipia in ah, tua khit ciangin ah meeting in ah mate, thu ahi zongin ah kikum liailiai in ah khat veivei ciangin ah i sawm i ei lungsim lo khat a zong a pai ciang zong om ding, ahi hangin ah kitel siam in ah tuni in ah mapang khawm zel i manin ah lungdam hang. Tun i siate zong mate, Sia Mang Bawi ci leng, a kiniamkhiat mahmah siapa kimu kha in ah, tua khit ciangin ah amah zah a doctrine lam mate hong hilh pen guai sia tawm mahmah hi mate, i Zomi lak panin ah, tua manin ah lungdam mahmah hang. Tua khit ciangin ah nikum kum tung lam mate, ko bang pen a khui hong le hong bang cian ci leh, ni khat ni ciang ci se maw. Tua la bekbek ci naupangte na maw. I Sian Muante pawl in ah ni khat ni ciang khui en ding ci mawk ahi ve maw. Tua taka Siama Vung Hoih hong lam seuseu zel e maw. Ka TV vuak gim mahmah ding e maw. Ken zong siam sa lua e maw. Tuate ki-contact in ah Topa'n zong lampi hong honsak in ah tua khui a kihong in ah, a tawpna lamte ah mate, a tawpna lamte ah, "Aw Jesu, amen, hong pai ta in," ci in ah, nuvei hih zong siam kiaukiau sia hi zazen a hi mah, nak siam lua in ah, a dangdangte zong siam in ah mate, Tuni-in ah amau geel bang mu thei i hih manin ah lungdam hang. Topa'n i geelnate hong tangtutpih in ah, siapa ahi zongin ah, Sia Muanpi tungtawn in ah, amau Sia Muanpi tawh kithuah in ah mate, effort khawng na na bawl kawikawi, a tawpna pen mual kawi ahi mate sia. In ah, ei ZAC i mate, i piakkhiatna tawh kuang lian ah zong siate in ah na na bawlpih in ah, ci bangin ah i zat hi a. Tuni-in ah amah mah hih biakinn ah kimu thei i hih manin ah lungdam hang. Tua khit ciangin ah, siate tua amau teng thum sam ding i cih khit ciangin ah, Sia Ha Hang pen ZAM geelna tawh mate, hih lam hong pai ding a kilam en pian in ah, tua bang a kong pai sawm vet a leh, hiah, pawlpi in ah effort na neih ding uh a leh, hih theih zah in ah pan hong lakpih nuam ing a cihna tungtawn in ah, amah zong kisam pah in ah mate, Topa'n hong geelsak, Topa deihna taktak hi inteh, siapa dam loh kal ah aman tavuan hong la thei mate, hun khawng hong zang thei ahih manin ah, mihingte in ah i geelto zel in ah, ahi hang a i kisapna leh mate, i kicin lohnate pen Pasian mah in ah hong geelsak. Khat veivei teh a hang zong i theih loh hon khat om, ahi hang a kikhonung thei zel e maw. Pasian hong geeltohpih taktak hi cih pen tuni-in ah a thakin a phawk ing. Church pastor ka hihna tawh kicin lohna tampi tak om inteh mate. Ko Sia Thu Mung tawh ka sepnate uh ahi zongin ah, tua khit ciangin ah upate tawh ahi zongin ah sepnate, kicin lohnate ahi zongin ah i lungkim lohna om a leh, tuni-in ah kitelsiam in ah i pawlpi i kalsuanna tuni ciangciang lungkituak takin ah i kalsuannate kei bang thupi sa mahmah ing. A koi a koi ah i om zongin ah hih Malaysia hih zah a i kilungtuakna leh i sepkhopnate pen nidangte a kigengen ding hi maw. Topa'n minthanna leh vangliatna nei tawntung ta hen. Guai, i siate tungah lungdam kohna nei ni in ah mate. Tuni-in ah bangmah i pia zo kei ta zongin ah tuni-in ah lungdam kohna tawmno cik mate, tua nei nuam i hih manin ah, i letsong sansak, hong piaksak dingin ah Sia Khen sam ni. Amah i pa pen maw, i pa pen hi. Laitan bangzah ciang kah cih zong thei keng maw. Pawlpi upa bangtan sem cih zong thei keng, ahi hangin ah ei lak panin ah kum bangzah hiam khat pa bangah i nei ahi ve maw. Tuate pawlpi ahi zongin ah amah amah i thudot pen hi a, tuni-in ah cidamin ah eite tawh hong omkhawm. Ama sawmna bang hileh tu zawh kum nih khawng ah hong lensan vingveng ding dan hi ve. En ah Topa'n lemsa lai inteh mate, hong omkhawm ahih manin ah lungdam hang. Kha leh a masa penpen ah kua sam ding ka hiam cih leh Sia Mang Bawi hi sa hiam? Sia, hi na. Zopau a mate, sia cih pen sia cih na. Ai na, sia. Kei bang style sa mahmah e maw. Kilawm sa, Sia Mang Bawi. Ken ka phone ah zong SIE a ciamteh maw. Sia Mang Bawi hi na, lungdam. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Oi le, Sia Mang Bawi. Jesu min tawh a sam hi ni le. Dente vaikhakna mate, neisak ni na. Amah na na pai kik phot hen la mate. Tuni-in ah pasal khat bek pen to, Pasian in ah zong amah bek om ding hoih lo ci se ve mate. Tua ahih manin ah bang ka bawl ding ci a, a ngawng ka bawl ding a cih dan khat a mate. Sianu in hong zui thei manin ah sianu zong, Jesu min tawh, sam hi ni, letsong tawmno khat mate. Topa'n thupha hong piaksak hen. Amen. Amau nupa pen kiniamkhiat ngiat a Pasian nasem. Tuma kum bangzah hiam sangah a sep khit ciangin ah mate ministry lamah hong sem hi. Dena Kimpu gen mah bangin ah hih Malaysia pen gamdang a zin a khatveina hi in ah a kipatna zong hisak ta hen aw mate. Topa'n mun tuamtuam ah ama min a thangsak dingin ah hong zatsak ta hen. Tu-in ah Sia Ha Hang. Jesu min tawh sam ni le, Sia Ha Hang. Ele. Lungdam peuhmah ei, Topa'n thupha hong piaksak hen aw. Tua khit ciangin ah Siamah Cing Tom. Le, Topa'n thupha hong piaksak hen. Tua khit ciangin ah Siamah Vung Hoih. Le, lungdam. Tua khit ciangin ah, ci zen. Eite i zinte mate an hong huansak, an huan a siamkhia mahmah. Siamah Niangpi inah ama hunte mate hong pia inah tampi pana hong pai vingveng inah an hong huansak inah a mante ciah zel. Tete hong pai zel, hong huansak zel maw. A kisapna huataka va ciah pak zel inah. Tua man inah tuni inah i zinten zong kuaman kei tunga hong complain lo ahih teh an huan bel limlim sam hinte maw. Bang complain na om kei mate. Ka pia mai dia ci zeze. Pia ni aw. Kai le a tam hi het lo ahi hang inah i lungdamna inah maw. Lungdam ei, Topan thupha hong piaksak ta hen. Amen. Tuni inah lungdam ei. Nidang teh mate an a huansaksak ding a pa aw a cih ding mate, tua Topan hong guansak kai ta hen. Amen ci ziazia uh ei. Lungdam ei le tuni inah kong gen lungdam cih kan a kigen thei lo mah ei ve maw, mipi lam panin a zong hong kiphawk mahmah ding cih pen na thei unla. Tuni inah siapa tung mahmah panin ah mate vaikhak nop a om a leh Jesu min tawh a sam hi ni ei. A tomno ahi zongin ah, a sau ahi zongin ah, ama ki-awi tantan ci mai ni maw. A tom pen sau thei maw. Lungdam peuhmah ei le kei hih bang dana letsong a sang ni kei kilamen peuhmah lo. Bang hang hiam cih leh effort kibawlbawl, letsong piakpiak gen lo, budget kicing lo. Hi den kei ei maw. Tun tua pen bel no hih takah cidam takin nong hong samin kong tung thei in, inn nuam penpen hong omsak in, mehlim penpen hong pia in, hun tampi tak hong piak, nong piak banah tun sum letsong hong pia lai na hih mana lungdam peuhmah ing ei. Ka lungdamna pen bel gen thei liang keng, vantung tun ciangin hih zah sang hong kilungdam zaw kei ning. Ka lungdamna a malep hi mah hi tua pen maw. Hi ei, ka lungdam peuhmah ei. Bang hiam cih leh, kong cih mah banga gamdanga kong paina ka pai a khatna le thugenna ka pai a khatna hi pah lian. Tuate, leitung kumpite khualzin cianga a ki-welcome le a kicu Sudan le, a tuamdang kiomsak mah banga a tuasen mah a nong koih hi cianga ka lungdam peuhmah hi mai. Ko tun tuam khan khat hong pia in tua taka nuam taka om in, vuanzi chote tua yan kilimbawl tuan kenteh. Ci mai ing, hong kilim tuate siapa la kisuang lua, breakfast hi mang ci. Ama breakfast hong pia pen ken duh khol lo lai, ne zo lo e, a duh lo, a ne zo lo e. Ama kisuang peuhmah, ken sia kisuang peuhmah, ama kisuang hi den kei zing sang ta hong pai den kei ve. A tua zong pen nong itna uh, nong limbawlna uh. In, ka zinnu kianga, ka zinnu pen buhcing huan, ka zinnu buhsiam le kei pen kituak mahmah hi lel maw. Tua ne den kei lel ka ve. Ka lungdam, ka lungdam mahmah ci ding mai. Tua banah, dena nong ci mah bang no Malaysia a om sanggam pawlpi sanggamten hong sam lo hi leute, mun ang kipai lo ding hi ciang gamdang ka muh cilna penpen no hang hi manin ka lungdam dan pen gen thei lo. Tua hi mana Pasian nasemte na limbawlnate uh lungdam huai hi manin banzomin Pasian nasemte hih bang dana a sam zo tawntung ding le na sap zawh ding uh a kisam bang Topa Pasian hong piak dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua banah, hih taka kong tunna uh pen no kam, no thusiamna ahi banah mailam hunah zong hih bang dana a sam thei ding banah na sapte uh zong, lasate te zong, a kuate zong a mun tuamtuamah a pai zo dingin thupha hong pia ta hen. I model boy te, i model girl te maw. Kei bel boy zo nawn lo kei te maw. Amau da te lan maw, kisam mahmah maw, thupi mahmah sa ka ve. Tua hi mana hih kei muhna a pen bel Khamtung hi ta zong, i Kawlzang hi ta zong, ei mite omna lakah hih bang dana a kipia pawlpi pen mu nai keng. Kong siang gen hi lel, kuamah mu nai keng. No hih takah om tengin na kipiakna uh pen bel thupi sa mahmah, etteh tak cing sa mahmah ing. Tu-in bang hang hiam cih leh mundangah pen hih bang hi lo-in ah, effort bawl ciangah zong, khat le nih kiang siamun pi mel thei hau hi ciang, ama mel thei kiang va pai in tawm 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 va ngen, tua teng tawh kibawl zel. I budget la kicing lo hi ciang kibehlap zel, kibehlap zel e. No a pen tua hi lo-in Pasian hehpihna tawh thupha na na sangin sum zong na kicing lelin na deih zah a zang thei lel na hi um na maw. Ahi hangin sum om kei, sum om hangin bawl nopna lungsim, piak nopna lungsim nei kei leuteh bangmah a piak ding hi tuan kei. Tua ciang tua na piak nopna mahmah thupi san mahmah, thupi sa mahmah ing. A pia zo semsem ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuate hih tanga a pai khempeuh pen bel Malaysia pana a dang pai na cih mah bang uh ah, ken zong ka muhna khat bang hiam cih leh, hih Malaysia a pai khempeuh pen, a pai dingte pen bel bangci, a piangthak pawlpi, a kituak pawlpi, a kilem pawlpi te na muh nop leh Malaysia pai un. Hi ta kei a pen maw, mun khempeuh ah ka cih takpi ding hi ei. Ei i pawlpi omdan man lo. Tua hi ciangah ei, en vo, a piangthak pawlpi na muh leh Malaysia pai vo. Nong kisap kei le uh na sa deih tawh pai vo ci ding ka ve maw tun. Tua leh mut nute a ci ka ve. Bang hang, pawlpi min tawh Pasian na a sem pen ei pawlpi bek, ZAC bek om hi ei. Tua bang mi tam lo hi ei pawlpi sungah maw. Tua tam vel lo, a hau tam mahmah. Ama kua pen bawl ni ci mi om lo uh ve. Ahi ciangah etteh tak cing lua, gam sung i te zong, gam pua i te zong, etteh tak cing pen uh teh, lungdam huai pen uh teh, ci hong gen nuam ing e. Tua deh a ban lam tua bangin na kilem suak un la, Dawka numeite te zong, khangnote te zong, a kuamah khempeuh na kilem un la, hih bang na om suak le uh teh pen bel Jerusalem pen leitung mun khempeuh ah Pasian thupuakna phualpi hi mah bangin hih Malaysia pen i Zomite gospel paina mun phualpi hong suak ding hi ci pen ka lametna hi e. Tuate khangnote zong thupi sa peuhmah ing. La la siam thei lel. A guitar ci leng la, a organ, a tuamtuam ci la, veka a drum le sat thei ziau lel. Tua pen thupi sa ing e, la khat hi peuh le tai kul van ding ziau lel maw. Hih pen bel thupi sa ing e. Mun dang hih bang mi tam ziahziah lo hi e, pangpi a bel om sam khan cin. A hang a dang a tam khol lo ding hi e. Maw, tua hi ciangah na panmun te, nupite la panmun hoih mahmah. Khangnote panmun la siam mahmah. A papi, a kuamah khempeuh la panmun la siam na hi mana maw. Pasian minthang hi a, lungdam huai sa man, omdan pen bel etteh tak cing sa mahmah ing. Hong phat zong hi tuan, a mana thugen hi, kei pen bel a mana thugen pawl ka ve. A mana thugen in, khat veivei pen bel accident lial ka hi cia sia nun, nang na thugen pen kidawm in maw, mite in zada khial le hong ci lial ve. Ahi hang ken a mana gen ka hi cia pawlkhat pen bel heh mah, ahi maw, tun zong Paupu hong kici hi ven maw. Paupu min ngah hi ngei tun ken maw. Paupu min ngah ka ve maw, Paupu man hi ka ve. A tua zong pen bel a mana i gen hang hi lel maw. Kong pai ding mah siapa zong, sia aw, bangmah ta zong a man mah hong gen lel ci cia kei zong siapa a meng tawh a gen ka ve. Zong ken zong ka watana mah hi le hem gen gen cite pen bel ka watana hi khol lo ve. Mun a pin kithei mawh bawl ci pen ken dei nam hi lo. Tua hi cia tua kong gen zong pen bel kong phatna uh hi tuan kei. Na omdan mang kei, na omdan tua ciang tua hong tai ding hi lel ka ve maw. Tua cia tai nading mu tuan keng, na omdan hoih sa mahmah, siapa la sitana tawh na hong sem, siate ka na hong sem, upapa la sem, no la thu mang kilem kiltuak na hih man ka lungdam peuhmah. Hih banga ka effort bawlna la ah, letsong ka ngah masakna penpen, hong ki-welcome hoihna penpen, Pasian minthanna penpen hi cih pen bel ZSA tungah mu ing ei. Na vekpi un a tawntung Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam peuhmah ei, Sia Paupu. Siapa min thak Malaysia panin a ngah ta ding ahi ve maw. Sia Paupu hi zawzen ahi maw. Siapa pen an i piak a le mate, a lim tata pia lo ding. Pawlkhat bang pen vok an teh bang lim a sa penpen ahi ve, halleluiah. Sathau lo mate sia. Ina, kiphawk mahmah ding hi maw, siate innkuan. Tua khit ciangin ah, hiah Mamante nupa hong ding sin vua le Maman. Siapa tanu nihna maw, hiah siapa tanu nihna tete, makpa Pa Thawng maw. Amau zong tukal sung na na tu kik vua le. Tukal sung siate a kisapna bangbang amau zong hong panlakpih e maw, thupi lua kisa tete, kum 10 val mah a kikhen hi na zong. Maman mah a nu nawi tep dekdekin mu mai veng aw, a ngai lua kisa. Lungdam huai e. Zinglamte zong amau, hua lam peuh ah ciahsak nuam ding. Tuzan bel zong holim hi ciat ni na mite. Hi tengah khawlkhawm ding maw. Lungdam peuhmah e, Topa thupha tuni-in ah lungdam ung cih kan ka gen ding om kei mate. Guai tawpna la dingin ah ka request nop den a, Aw Jesu, Aw Amen maw, Aw Jesu, Aw Jesu Amen hong pai ta in mate, tua a tawpna sa ni maw, a vai dang bel no khut sungah om in cin, tua la tawpna la dingin ah hong teel ing ei, lungdam ei le Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hih bangin ah i AY hun a picing theih nadingin ah a munmun panin ah hong pau in a tano mimal kim ciat i biak Pasian in thupha hong pia lai ta hen. I sumpi ngah zah pen a cial hi ni. Ding ta vo le guai lamakai pawl. Mai hun pen Topa na dam hong zalsak theih leh i lenglate zong ciah deih ciang a maw, i gospel te pawlkhat in ciahsan thei deih manin ah, i lungleng ngei ngai thei kha deih manin ah, lunglen khuangaihna kawmin a vekpi in ah taiban tan concert a zang ni maw, a lem bangbang in ah kiging tek ni. Bang zia nei guai. Jesu hong pai kik nang ciaptehna khempeuh le Pasian kamsang le genkhawlte tung zo. I Topa Jesu in amah lemna tawh mi siangthote manlangin hong khawm hi. Aw Jesu, amen, hong pai ta in, a gimte khawng a hun hong tung ta hen. Ngak la in, amen, hong pai ta in, i le ngai teng kimu kik nading hun. Vana ciaptehnate hong tung kim khin zo ta, ni mial kha mial aksite hong kia hi. Sangpen Topa mai-ah lei le van bei mang zo, Topa hong pai ding hun hong nai ta hi. Aw Jesu, amen, hong pai ta in, a gimte khawng a hun hong tung ta hen. Ngak la in, amen, hong pai ta in, i le ngai teng kimu kik nading hun. Leitung hun sia khin zo, siatna hong khang sem ta, kidona hong in tampi kiza hi. Kilona hong khang in, huaiham hong sung genna, Topa hong pai ding hun hong nai ta hi. Aw amen, Jesu hong pai ta hi. Aw Jesu, amen, hong pai ta in, a gimte khawng a hun hong tung ta hen. Ngak la in, amen, hong pai ta in, i le ngai teng kimu kik nading hun. Hih gam lungdamna thu leitung mun khempeuh ah gen khin mah teng veina hong piang lo ding. Kipumpiakna nei-in deihsakna tawh sem ni. Hehpihna kongkhak ma-in zo meng ni. Aw Jesu, amen, hong pai ta in, a gimte khawng a hun hong tung ta hen. Ngak la in, amen, hong pai ta in, i le ngai teng kimu kik nading. Leitung hun sia khin zo khat vei sa lai ni aw. Leitung hun sia khin zo, siatna hong khang sem ta, kidona aw in tampi kiza hi. Kilona hong khang in, huaiham hong sung genna, Topa hong pai ding hun hong nai ta hi. Amen. Aw Jesu, amen, hong pai ta in, a gimte khawng a hun hong tung ta hen. Ngak la in, amen, hong pai ta in, i le ngai teng kimu kik nading hun. Vangliatna minthanna kicing ka Topa ka Pasian, tuni sun tawntungte nangman nong ompih a, hunte khempeuh nong zawhpih lungdam kong ko hi. A masa nangma Sabbath ni tawh kilawm lo ka mawhna ka khialnate uh mawhmainate hong pia ta in. Amen. Tuni hunte khempeuh nuamtak nong zawhpih mah bangin hong pai lai ding hun le khempeuh le na Sabbath-te nuamtak ka zawh theih kit nadingun hong cing hong kem kit lai ta in. Amen. Tua ban hih tawh hong pai u le nau sanggam khempeuh, na mi siangtho khempeuh tungah a tuam vilvelin na thupha hong pia inla, cidamna, lungnopna, ki-itna, kilemnate le leitung haunate mahmah hong pia inla, nangma hehpihna tawh kamsangah a leng thei dingte zong, Kawlgam a pai dingte zong, bangbang hita zongin hauna tawh hong kidimsak inla, a ngimna a tupnate khempeuh hong tangtunpih ta in. Amen. Mimal ciatin Topa nangmah in thupha nong piak a, nangma nasepna ding munah hih sanga a sang zaw a, a kipiak zawh nadingun zong a sepna a bawlnate khempeuh daupaina mavannate na guan inla, a pupite tawh zong kilemin, kituakin, lawm le gelte tawh zong buaina nei vet loin, mavanga Topa aw sum le paite ngah banah nang a dingah hih bangah pan a la zo tawntung dingin na thupha hong pia ta in. Tua banah khangnote mahmah zong a panmunte uh hoihtakah a lak mah bang a ban la semsemin, pawlpi khantohna semin, na minthanna dingah na a sem tangvalte nungakte hih banah zi hoih pasal hoihte ngah in, pawlpi nangmah i thukham a langdote tawh kiteng vet loin Topa aw, a siangtho nuntaknate nei a nang a dingah pan a la thei zi hoih pasal hoih, nangma ngum zi hoih pasal hoihte a ngah thei ciat nadingun nungak tangvalte zong a tuam vilvin a zi ding a pasal ding tawh hong vaihawmsak ta in. Na khempeuh nangmah nong ompih a, thupha nong piak ding deihin ka Topa Jesu min suangin lungdam ko-in na khut sungah kong ki-ap hi a vanglian Topa Pasian aw. Amen. Amen.